Wi de kam luk insay di plaba we de within di Interim Transitional Governance Committee na di All People's Congress. Ɛn earlier wi bin dɔn introdyus wi studio gɛst dɛn. Wi gɛt Abdul Karim Kamara Esquire, we na mɛmba na di publicity team na di ITGC, ɛn ɔlso wi gɛt Honourable Abdul Karim Kamara, mɛmba na di ITGC. Wɛl, dɛn de na di studio dis mɔnin fɔ kam tɛl listeners ɛn wi viewers dɛn na Facebook wetin exactly de apin na dis 21-man kɔmiti. As if pipul kin mɛmba, insay April dis ia, Justice Fisher bin gi ruling fɔ seka kes we bin de bifo am fɔ seka di All People's Congress, APC pati, usay Alfred Peter Conteh bin kɛr di pati. Sɔm ɔf di mɛmba dɛn we bin na di executive go kɔt. Ɛn insay da ruling de, wan major tin we bin kɔmɔt de na dat di pati fɔ gɛt a 21-man interim kɔmiti we go de tek kia ɔf dɛn pati affairs dɛn sote di tɛm we dɛn go gɛt fɔ gɛt convention ɛn gɛt nyu executive. Wɛl, frɔm da tɛm de to naw, difrɛn issues dɔn de apin within di kɔmiti itself. Usay wi si di chiaman ɛn sɔm mɛmba dɛn nɔ bin dɔn de si, nɔ bin dɔn de tɔk frɔm wan pɔynt. Wi si at a point, dɛn bin gɛt allegations dɛn se di kɔmiti dis biɛn tɛm bin lɔk di ɔfis bifo mɛmba dɛn. Dɛn se egen disagreement de bitwin di chiaman ɛn di sɛktri, we mek di chiaman pul wɔd se i dɔn sak di sɛktri to di kɔmiti, ɛn so many other issues dɛn de we dɔn de apin within dis kɔmiti frɔm we dɛn sɛt am ɔp to naw. Wi bin dɔn de gɛt dɛn na di studio fɔ gi update on wetin ɛn wetin dɛn de du, we pipul notis se di kɔmiti mɛmba dɛn nɔ de tɔk wit wan vɔys. Wɛl, wi stil de at dis stej, abawt few months to di elections ɛn di kɔmiti we de rɔn di All People's Congress Party ɔntil dɛn gɛt dɛn convention stil nɔ de tɔk wit wan vɔys. Firstly, lɛ a jɔs stat wit yu, Abdul Karim Kamara Esquire, we na mɛmba na di publicity team of the APC. Lɛk a dɔn tɛl listeners ɛn di viewers dɛn na Facebook, sins April we dis bɔdi sɛt ɔp, di responsibility we di kɔt in jɔjmɛnt bin gi na fɔ lɛ una na dis kɔmiti rɔn di affairs of the party ɔntil di tɛm we una go gɛt convention ɛn gɛt a nyu executive. Lɛ pipul dɛn jɔs no fɔs wetin di kɔmiti dɔn de du fɔ rɔn di affairs of the party. Thank you so much. Honestly, a wan tɛl di APC pipul out there that di kɔmiti dɔn du tremendously well, and honestly, wi de almost 85% to completion, and certainly wi go rich usay wi sɔpoz fɔ rich, ɛn wi go gɛt wi National Delegates Conference, usay wi go elect wi national officers, ɛn wi go gɛt flag bearer. However, nɔto ɔltin wi dɔn du yet, bɔt fundamentally and most importantly, na dat di fakt dat wi rules fɔ di lower level elections dɔn mature, dɛn dɔn bikɔm lɔ, and these are the rules we are going to go by, strictly sensu. And so a jɔs fil se majority of di tin dɛn we di ruling gi wi, wi de achiv dɛn, ɛn wi de tray fɔ mek shɔ se di ITGC, sɔntɛm tide ɔ sɔntɛm tumara, wi de mit egen fɔ mek wi si aw bɛst wi kin pripia, aw mɔch wi de put in ples fɔ wi mɛmbaship, bikɔs di kɔt ɛn PPRC equally dɔn gi wi di leverage egen fɔ mek wi opin ɔp di mɛmbaship spes so dat wi go accommodate nyu mɛmba we wan kam na di pati ɛn sho dɛn wetin na di procedure ɛn aw mɔch i go kɔst dɛn fɔ gɛt di mɛmbaship kads ɛn udat na di focal pipul dɛn we wi de put na di 16 electoral districts. So furthermore, wi dɔn skɔ so many goals. The ITGC is working and we are making sure that the mandate we di kɔt gi wi se lɛ wi spearhead the activities of the party te to National Delegate Conference, wi de pan du am ɛn wi de go am ɛn nɔbɔdi nɔ de ol wi bak. So mek pipul nɔ rili gɛt too bothered about the pettiness of some few people inside the ITGC. Wi de sɛtul am, we settle ourselves. But what is very particular, what is very important, na di fakt dat di greater good, di APC naw ol to high esteem, ɛn di APC in intrɛst na in surpass any other person intrɛst. Di APC intrɛst surpass ɛni ɔda intrɛst. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program, Abdul Karim Kamara Esquire, ɛn kam to anɔda mɛmba of the Interim Transitional Governance Committee of the APC, we na Honourable Abdul Karim Kamara frɔm Constituency 059. Earlier, wi aks wi ɔda panelist bɔt wetin mek ɔp ɔf di wok of the Interim Transitional Governance Committee of the APC. As a member, aw yu kin diskrayb in execution of una mandate sins una kam in? Thank you very much. A tink lɛ a mek sɔm clarifications. In the last 2 days, a dɔn gɛt series of calls from the public we de aks se, "E, Honourable AKK, a yɛri yu na Citizen, Honourable AKK, a yɛri yu na Tumac, Honourable AKK, a yɛri yu yanda." First of all, mi brɔda we sidɔm ya, Abdul Karim Kamara Esquire, is not a member of the ITGC. He's never a member of the ITGC. I nɔ ɛva atɛnd a mitin of the ITGC. Ɛn I nɔ ɛva, a dawt if i dɔn ɛva si a minute of the ITGC. And as a legal professional, I think you don't have the moral rectitude. Wi de kam to yu jɔs naw. Wi de kam to yu. Oke. I think you have the rectitude. Naw, go to the subject matter. You don't have the capacity to determine whether I'm a member of the ITGC or not. Abdul Karim, Abdul Karim, wi de kam. Honourable, yu, di kwɛstyɔn naw, di kwɛstyɔn naw, Honourable, di kwɛstyɔn naw, wetin na di Honourable, and not to digress. Honourable. You don't have Abdul Karim, wi de kam to yu. Please, wi de kam to yu, wi de kam to yu. But yu go respond. Wi de kam to yu fɔ respond. Wi de kam to yu fɔ respond. You have to understand. No, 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 Honourable. Honourable, you were not asked as to determining who is a member of the committee or not. Ɔrayt, wi kɔntinyu wit di program Good Morning Salone. As tide wi gɛt tu mɛmba dɛn na di All People's Congress, dɛn Interim Transitional Governance Committee, we wi de tɔk bɔt ishu dɛn we dɔn de kam awt frɔm dis kɔmiti, frɔm we di Justice Adrian Fisher in ruling insay April fɔ se dɛn fɔ gɛt a 21-man kɔmiti, as difrɛn chalenj ɛn kɔnsan dɛn bin dɔn de kam frɔm pipul dɛn na di pati insɛf concerning di ishu dɛn within the membership of dat 21-man kɔmiti de. Bifo wi bin gɛt dat shɔt interruption de, wi bin de tɔk to Honourable Abdul Karim, we de ya insɛf na mɛmba na di ITGC. Mi kɔlig bin aks yu a kwɛstyɔn earlier fɔ ɛksplen wetin yu mek ɔp ɔf di kayn lidaship we una na di kɔmiti dɔn gi to di pati frɔm we dɛn sɛt una ɔp to naw. Let me go again usay a bin de ɛn lɛ di pipul dɛn gɛt a clear background. Yeah? We were 21 as a committee. Dis lɔya we sidɔm ya has never been a member of that committee. So wi de kam to yu. We are not talking about the membership. No, we are coming to the membership. Honourable, wi de kam tɔk bɔt di mɛmbaship. Lɛ wi jɔs no wetin una dɔn du so far. Legal capacity to even determine. You don't even know who are the proposition. Just behave like a lawyer. No, you have to behave as an honourable. That's important. You have to behave as an honourable. Mr. Kamara, wi go kam to yu jɔs naw. Wi go kam to yu jɔs naw. Honourable, do you really understand the question that was posed to you? Wi de kam to yu jɔs naw. Wi de kam to yu jɔs naw fɔ rispɔnd. The question we a aks yu, Honourable, mek a put am na Krio so yu nɔ ɔndastand am. Naw, plis, Honourable. As wi de luk at di ishu we de within di kɔmiti mɛmba dɛn na di Interim Transitional Governance Committee na di All People's Congress. Kam ova to Honourable Abdul Karim. Bifo wi kam luk at di disagrimɛnt dɛn we de within di kɔmiti insɛf, wi bin earlier aks yu wetin ɛn wetin di kɔmiti mɛmba dɛn dɔn du so far sins April, we Justice Fisher bin gi a ruling we bin se dɛn fɔ sɛt ɔp dis kɔmiti. Wetin una dɔn du so far? First of all, di fɔs tin we di jɔj tɛl wi fɔ du, i se within 14 days, di bɔdi we na di ITGC fɔ bi composed. And in that 14 days, there are five sets of groups that were mentioned by the Chief Justice, the judge, we na wan, i se Alfred Peter Conteh fɔ apɔynt nayn pipul. And in the list of the nine people we i apɔynt, i apɔynt Bumne, i apɔynt Ibrahim Bundu, i apɔynt Councillor Tasonko, i apɔynt Bintu Rabi, i apɔynt dis yɔŋ man Gadaf ɛn Cherno ɛn insɛf. On the side of the Youth League, dɛn apɔynt Peter Lee. On the side of the Women's Congress, dɛn apɔynt Tambaka. On the side of the diaspora, dɛn apɔynt lawyer Hassan. And on the side of the legal team, wi gɛt Alpha Wet. On the side of the MPs, I, Abdul Karim Kamara, Honourable Lai Marah, Honourable Aaron Haruna, Honourable Abdul Kargbo, Honourable Amadou Kanu, and Honourable Tom Tucker. Ɛn ɔl ɔf di nem we a kɔl, we na mɛmba we na di 21-man kɔmiti, there is nothing like Honourable ESQ Abdul Karim. And there again, you go wrong. This is exactly what. So naw, aw wi kin diskrayb di wok ɔf di ITGC? Aw wi de diskrayb naw? Is not representing anybody in the committee. Naw, in part of the names in totality. In part of the, you cannot even complete the names in totality. Lawyer Kamara, please, wi de kam to yu. I continue to tell you the list is endless. Lawyer Kamara, wi go kam to yu fɔ rispɔnd. What exactly the composition of the 21-man committee was. Lawyer Kamara, wi go kam to yu fɔ rispɔnd. This is the position. However, again, so that will help you again this way. The question was. A de kam ova to Honourable Abdul Karim Kamara, mɛmba na di Interim Transitional Governance Committee na di All People's Congress, APC pati. Ɛn earlier we a bin de introdyus di program fɔ bigin tɔk to una, kɔnsan dɛn dɔn de kam na di pɔblik we una mɛmba dɛn dɔn de sho kɔnsan ova we gɛt fɔ du wit dis 21-man kɔmiti. Wi dɔn de si usay notis de kɔmɔt na dis kɔmiti, kawnta notis kɔmɔt na dis sem kɔmiti, disagrimɛnt bitwin mɛmbaship na di kɔmiti. Ɛn di letɛst wan we dɔn bi sort of talk of the town na di sak we dɛn se di chiaman na di transitional committee dɔn sak in sɛktri. Ɛn dis egen, wi si anɔda kawnta dɔn de kɔmɔt se dis nɔto tru. Lɛ wi luk at di fɔnkshɔn we di kɔmiti dɔn de du so fa in terms of dis disagrimɛnt, Honourable. Wetin na di prɔblɛm we mek di 21-man kɔmiti nɔ de spik wit wan vɔys? Thank you very much. A de tek mi tɛm dis naw fɔ highlight some of the things that wi dɔn achiv as a committee. Afta wi fɔm dis grup we FISA bin tɛl wi fɔ fɔm within 14 days, wi bin ɔlso gɛt a mandate fɔ sɛt ɔp di audit committee ɛn fɔ gɛt an audit firm fɔ kam ɛn ensure se dɛn audit di pati. That was also done. Wi bin gɛt a responsibility fɔ fɔm committees. Interestingly, the Honourable Abdul Kargbo was elected as the head of secretariat. He was not elected as a member of a committee. That's a distinct difference we wi nid fɔ ɔndastand de. He was not elected as a member of a committee. Dat na sɛktri to di kɔmiti. No, he was elected as head of the secretariat, not. Head of the secretariat. Thank you. Okay. So afta da wan de, wi bigin fɔ ilɛkt ɔda committees and subcommittees. We wi gɛt di secretariat committee, which is different from the committee, from the secretariat. Wi ɔlso gɛt di PR committee, di organizing committee, ɛn ɔda kɔmiti sɛt. Wi ɔlso rich a pɔynt we wi apɔynt, a dɔn tɔk bɔt di audit firm. Wi bin ɔlso gɛt a structure we wi bin gɛt fɔ put wisɛf togɛda fɔ ensure se wi du di rules. Wi du di rules ɛn ɛvri ɔda tin we wi gɛt fɔ de ɔnda di rules. Wi ɔlso gɛt ɔda pipul dɛn we wi bin kam ɔp wit, lɛk wi bin de pat ɔf COP. APC is part of COP. Di pipul we mit na COP, wi ɔlso tek a resolution. Kamau Kaba and the others will still remain na COP. Di wan we mit na NEC, wi ɔlso tek a resolution se Richard Konteh ɛn in tim fɔ stil de na NEC fɔ riprizɛnt wi. Wi tek series of decisions and we were peaceful and we were calm. We worked together as a team. We had no misunderstanding. We had no troubles at all. Aw lɔng dis pisful working relationship? In fact, ɔp to July we wi bin de luk at di rules. In fact, interestingly, we wi bin de luk at di rules, wi bin de insay di kɔmiti, wi na members of the committee. It was fun. Na ple wi bin de ple. Wi go kam tide se, "E nɔ, chiaman, na yu de bay fud tide." I bay fud fɔ ɔlman in di os. Wi sav wisɛf, wi it. Mi lɔya nɔ bin de de, so i nɔ go ɔndastand sɔm ɔf dɛn tin ya. So i go bay fud, wi go share, wi go it togɛda. Ɛn tide wi kam se, "Nɔ, Abdul Kargbo, na yu go bay fud." Wi de bay fud. But the disagreement Let me come. Let me come. Why dis disagreement coming? That's where I want to land. Way a de tray fɔ tɔk bɔt how calm we were in the room, na fɔ lɛ pipul nɔ tink se we wi go na di rum, there was this, from day one, there was this division of 10, 11, 14, so 13. No, we were calm. In fact, we wi de du di rules, there were times we, lɛk mi personally, bin se na 1 billion a wan lɛ di presidential candidate pe. Alfred se, "Nɔ, da mɔni de bɔku. Way wi nɔ go mek am 100? Way wi nɔ go mek am 25,000?" Wi mek fɔn ova da wan de. Te wi dɔn, in fact, we never voted in that room se 11 or 9 versus 12. We were so united in the room. Usay di prɔblɛm bigin? There was one day we di chiaman kam ɛn i bigin tɔk bɔt wi nid fɔ gɛt interim chairman at the district. Wi se nɔ, according to this ruling we wi gɛt, na only di chiaman dɛn pul. But every other person remain intact. There was nothing like removing this or that one de. Wi se, so therefore, since we are going, wi dɔn du di rules, wi only de wet fɔ procedure fɔ lɛ wi go into convention. Can we maintain the structures we have quietly and go into elections? That was so peaceful. I se no. So wi gɛt back and forth, back and forth at that position. Se, usay wi ɛnd ɔp? Wi kam ɛnd ɔp at a point we wi se, oke, lɛ wi cease meetings until wi go fɔ di Samura Bendugu elections. After the Samura Bendugu elections, we came back ɛn wi kam mit ɔp di Electoral Act. So di Electoral Bill bin de bifo wi na palimɛnt. Wi tɔk to di kɔmiti se this is as important as the existence of the APC party. So therefore, lɛ wi ɔl de go, lɛ wi fala ɔp on wetin de apin. So wi ɔl bigin go palimɛnt. Wi go palimɛnt se, to wi shock and wi dismay, di very day we wi fɔ gɛt a mitin, lɛk we a lisin to Bintu Rabi tray fɔ ɛksplen, di very day we wi fɔ gɛt di mitin, we wi fɔ vot na palimɛnt, 10 o'clock, na di sem 10 o'clock, Alfred Peter Conteh kɔl mitin for the very first time in the history of the ITGC. Na di fɔs tɛm we Alfred Peter Conteh kɔl a meeting of the 21-man committee. He has never ever in practice called for any meeting. I de diskɔs wit di sɛkritri, di sɛkritri kɔl fɔ di mitin. Bɔt dis wan, i kam na di grup ɛn se wi fɔ gɛt mitin. Naw, according to the rules, udat fɔ kɔl mitin? Okay. In the rules, it is not stated udat fɔ kɔl mitin, but in any organization, even the social club, it is the chairman and the secretary they come together and call for meeting. And in the ITGC, the principal practice is na ɔlwez di sɛkritri de kɔl mitin afta dɛn dɔn gɛt consultation with the chairman. But in this one, the chairman sɛn di notis se wi fɔ gɛt mitin na di grup, ɛn wi ɔl tɛl am se, "Mr. Chairman, we are going to vote tomorrow. Lɛ wi nɔ gɛt dis mitin." In fact, he never responded, and they went to get the meeting. And in that meeting, i se i dɔn gɛt district chairman. The ITGC rules, the rules we establish the ITGC are very, very clear. I se for the sake of unity, wi fɔ ɔlwez gɛt a simple majority of the 21. And simple majority of the 21 presupposes se na a situation we yu gɛt, we yu nid fɔ gɛt at least minimum of 11. A go tɛl yu why di jɔj, in mi yon wisdom, why di jɔj bin tink se na 11 wi bin nid. Because none of the parties bay insɛf nɔ de ebul gɛt 11. Alfred Peter Conteh in tim na nayn. Di MPs na et. Di non-MPs we de riprizɛnt di pati na fo. So meaning, if wi di MP dɛn wan tek a decision, we need somebody from either Alfred Peter Conteh or the non-MPs. If Alfred Peter Conteh wan tek a decision, i nid either an MP or the non-MPs. So frɔm yu ɛksplaneshɔn, na dis mitin we di chiaman bigin kɔl on in yon, na in bring kam di divishɔn within dis kɔmiti. We i bigin kɔl meetings ɛn bigin tek decisions of the ITGC by himself. Because even at the time we i tek sɔm of di decision we de se there are nine, di tu pipul dɛn ɔlwez nɔ bin de attend, ɛn Honourable Mami Fraser ɔlwez bin de out of the jurisdiction of Sierra Leone. So meaning it was always six, of which the chairman plus five. And according to the simple rules of the wetin, i nɔ gɛt rayt fɔ kɔl a mitin we de below the minimum of 11. And this was made very clear we wi go na kɔt egen. But I also wan emphasize se a de fɛn am very difficult and it's strenuous because sɔm ɔf dɛn tin we a de ɛksplen, na di fɔs tɛm tide fɔ lɛ mi brɔda na ya, we na lɔya, yɛri am. He's a good friend to me, but he's not a member of this committee. That's the bottom line. Honourable Abdul Karim Kamara, kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio. Wi go kam bak to yu shortly. Insay di program, wi kam to wi ɔda studio gɛst, we na Abdul Karim Kamara Esquire. As yu dɔn gɛt frɔm mi kɔlig earlier, di kwɛstyɔn we i aks, di plɛnti disagrimɛnt na di Interim Transitional Governance Committee of the APC, na wan we kɔnsan members of the parties and followers. Why so much drɔ-drɔ in leadership we dɛn sɛt ɔp fɔ lid di pati to convention? Lɛ wi go to the judgment of Justice Aaron Fisher. Lɛ wi si paragraf 10, sub-paragraph 11. Sub-paragraph 11, a de rid am fɔ yu, Sisima. I se, "The second defendant shall vacate the office of the Secretary General and hand over the secretariat, including but not limited to a detailed handing over note, bank statement, bank account information, membership documents, and all offices of the secretariat to the chairman. Underline it. This is clearly in this ruling. Gɛt am klia. Dis na lɔ. Bɔt a rili de fɛn am difikɔlt. So basically, no, I'm making a very sound premise here. This is law. Any attempt to go contrary to this is contempt. Dis na lɔ. Now, therefore, the judge was so clear. I nɔ tɛl yu se di secretariat and everything, go an am ova to Abdul Kargbo. I mek am klia na di ruling. Lisin, i se, and all offices of the secretariat to the chairman of the ITGC at 10 a.m. on Friday, the 13th day of May 2022. So usay yu tink se dis drɔ drɔ de kɔmɔt na di transition? We will never allow any self-styled secretary general in the ITGC. We will never allow anybody fɔ usurp di APC ɛn fil se na in papa gɛt am, na in mama gɛt am, ɔ dis APC na family property. Please, I am coming. No, please. So basically, no, basically, this is radio. Yes. Di langwej mek wi. No, when I say mama and papa, it's I know, I understand your point, but let's, yes. When I say mama and papa, it's like personal something. You understand? This APC is for all of us. It's not the Chosen People's Congress. It's the All People's Congress. And so therefore, the judge was so careful bikɔs i no se dis 21-man committee we a dɔn mek so, I am going to provide this committee with a leadership. And the leadership was vested in the chairman. So usay yu tink se di prɔblɛm de? Usay di prɔblɛm kam emanate? We only had a recorder. A recorder. Understand the differences between a recorder and a secretary. The first recorder of these particular meetings was Gadaff. Subsequently, as he began, the committee started very well. But he might be constrained because when dɛn go na di committee, they went with a cabal system. And which is very clear here is this. Honorable here seated, who happens to be my blood brother or my brother, was somebody who was appointed by Honorable Chericoco, who is the opposition leader in parliament. And so therefore, let us understand the basics. Honorable Chericoco, ɛvribɔdi no na Salone udat Honorable Chericoco de sɔpɔt, because it's a public secret. Therefore, any other pɔsin we Honorable Chericoco de handpick fɔ kam insay di 21-man committee fɔ bi sɔmbɔdi we de fala in ideas. And so these guys came to the 21-man committee with a whole notion, setting that this is how we go. We're not going to make the party available and open to everybody. And so the crack in the APC began the 21-man committee, where we wanted to open the political participation space. So is it, And so therefore, let me take you somewhere. The judge further say in paragraph 90, 10, rule 4, sub rule 4, i se, the ITGC shall resolve all unresolved membership disputes within the party prior to the National Delegates Conference in accordance with Article 10 of the 2022 Constitution. Let us understand some basics here. Does it mean that opening the political participation in the APC was going to lead us to rancor? Does it mean that allowing people who has gone out of the party to come was going to be chaotic? So sacking the chairman or the secretary general rather of the interim transitional governance, is it part of the power of the chair? Yes. From the judgment? Yes. Who said that? Further to that one, further, that is why I told you, the ITGC, go to paragraph 90(10). It will tell you that All right. the ITGC shall be responsible to manage the activities of the party from now till the National Delegates Conference. All right. And the question you ask yourself, who is the head of the ITGC? Is the chairman. He is provided for by this law to man the affairs of the party since that inception of that committee till the National Delegates Conference. Wi de tɔk to yu, Abdul Karim Kamara, we de riprizɛnt di interim tim as per di invitation we Radio Democracy sɛn to di interim communications team tru Reverend Suleiman Bomne. Tide na di program, wi de luk at di issue we dɔn de within di kɔmiti, we na di 21-man kɔmiti na di All People's Congress. So as yu bin dɔn ɛksplen am, wi bin dɔn lisin to Honourable Abdul Karim Kamara as to when di misunderstanding within mɛmba dɛn na di pati bin stat. Wetin as chiaman na di pati, wetin di chiaman bin du within dis kɔmiti, da tɛm we dis misunderstanding stat bitwin di mɛmba dɛn, wetin di chiaman du fɔ put di house in order? Wi gɛt several letters of correspondence that we sent to the judge and to the opposition leader na parliament. Wi gɛt so many of them fɔ bring am to attention se wi dɔn kɔl close to nine meetings as of date, and the members of parliament we sɛn na di 21-man committee nɔ de attend meetings. simply because they have divided themselves along certain cabal. And so therefore, wi de tɛl am se, in the interest of the party, let us come together. Let us work with cohesion so that the pipul dɛn out there want this representation we di pipul dɛn want. He took his quiet moment, i kɔl Abdulai O. Conteh, moral guarantors within the party, very senior party people, to tɛl dɛm, "Hey, guys, di kɔt dɔn gi wi mandate se lɛ wi resolve all unresolved membership disputes. Lɛ wi sɛtul wisɛf, lɛ wi opin ɔp membership space, lɛ wi alaw mɔ pipul dɛn fɔ kam na di pati. But hey, these decisions can only be done if we all can sit down together in a round table, we agree and disagree and move around." But these guys weren't coming. Naw, yu mɛnshɔn se di MPs dɛn nɔ bin de atɛnd, ɛn we Honourable Ekeke bin de mek in pɔynt earlier se di tɛm we dɛn gɛt sitin, na da tɛm dɛn de kɔl mitin. Kɔrɛkt. Una bin tek dɛn time into consideration during the meetings? In fact, da mitin we wi bin de dibet di bil, di 2022 public elections bill, that was indeed a time we call a meeting. Bɔt bikɔs dɛn kɔmyuniket sem to wi se they cannot attend that meeting because they have equally important issues to address ɛn we bɔda arawnd di pati and by extension the nation, wi kansul di mitin. The meeting didn't continue at all. So fɔ mek mi brɔda sidɔm na ya se that was the time we i kɔl mitin ɛn dɛn tek decisions fɔ mek dɛn mek interim leaders, that is not correct. It is malicious. Da man nɔ go ivin sidɔm, i tink ɛn in reasoning ɛn ɔl ɔf wi de arawnd se members of parliament dɛn nɔ de, dɛn wi go tek mitin, wi go kɔntinyu fɔ du ɛni decision of such. So that meeting was cancelled. Okay. It didn't hold. And so, further to that one, subsequent meetings were communicated. It is always the rules of procedure is this, let us understand. First and foremost, so wi de na kɔt for contempt actions. Di jɔj mek am very clear, i aks kwɛstyɔn. Wɛn una fɔm di 21-man committee, do you have any rules of procedure for the conduct of the activities of the 21-man committee? There were no rules of procedure. And so therefore, the chairman say, "Wait, if there are no rules of procedure, let us understand this reality. Now, I will always be communicating to the secretary as to convening meetings." This is just the basic practical way of doing things for any organization. The chairman communicates to the secretary to convene meetings. Bɔt if tɛm rich naw na di pati, if di chiaman de kɔl Abdul Cargo, i nɔ de pik ɔp. Oke. Abdul Cargo go, i tek di pati in mɛmbaship kad dɛn, di mashin, and some other things dɛn na di sɛkritariat, i tek dɛn out of the party. Di chiaman kɔl am se, "Una kam." I lɔk lɔk di pati ɔfis. Wi go kam bak to yu jɔs naw. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program, Abdul Karim Kamara Esquire. Wi kam ova to Honourable Abdul Karim Kamara, Member of Parliament. I de na di interim committee na dis mɔnin, i de riprizɛnt dɛn. Yu na wan mɛmba na di kɔmiti, ɛn as wi kɔntinyu fɔ diskɔs dis ishu, wan tin we dɔn kam awt klia frɔm una mɛmbaship ɛn una sɔpɔta dɛn, di kwɛstyɔn we dɛn de aks, how serious is the APC? Bikɔs wi gɛt few months to di ilɛkshɔns, ɛn up till now, di kɔmiti we de lid di pati to kɔnvɛnshɔn, una stil de gɛt disarray we ɛn disagrimɛnt dɛn we nɔ gud fɔ di awtkɔm fɔ una mɛmbaship. Aw siriɔs yu go se una na di kɔmiti de ahead of the elections at this stage? Thank you very much. Yu no, a kip fɔ laf we a de lisin to mi brɔda. Bɔt we yu aks dis kayn siriɔs kwɛstyɔn, a wan se, interestingly, it is not the noise in the kitchen that determines the taste of the soup. We are composed as a party, and we are not doing ourselves, we are doing what the rules of the judge says and what are the regulations of the PPRC. Wi dɔn kɔmɔt awt naw ɛn wi de fala dɛn stricto sensu. But before that, lɛ a clarify some of the things we mi brɔda tray fɔ se. Yu no, ɛn naw a bigin ɔndastand way Bumne sɛn mi brɔda. He's somebody with high integrity when it comes to in profession and in upbringing, being a member of the Liberals Club. Bɔt a tink dɛn sɛn am ya tide fɔ lɛ i mɔdi integrity, of which a go ɛp am fɔ uphold. One of the interesting things when you talk about resolving membership, i rifa to fo. A tink a wan rid am, bɔt i gɛt a better legal understanding of am. But let me read for the edification of the public. I se, resolving all unresolved membership disputes within the party prior to the National Delegates Conference in accordance with Article 10 of the 2022 Constitution and ensuring that those membership disputes that are required to be dealt with at National Delegates Conference pursuant to Article 13F and G of the 2022 Constitution are resolved at the conference by its inclusion on the agenda. So wetin, we yu go to di kɔnstityushɔn, we, yu no, di tɛm we wi bin de du dis kɔnstityushɔn, di tɛm we wi bin de du ɔl ɔf dɛn tin, mi brɔda bin de strɔgul na lɔ skul. So i nɔ bin de pat ɔf di... Aw una na di kɔmiti de rizɔlv dispyut we una de fɛt unasɛf? Nɔ, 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 wet. Na de a wan kam fɔ ɛksplen. A wan ɛksplen. The interesting thing is, na tu tayp ɔf mɛmbaship de. Wi gɛt pipul we na members of the party, we bin dɔn se as far as na Payam Sanneh dɛn na leaders of this party, they will not pay dues. Di kɔnstityushɔn adrɛs da wan de. Those are internal. Sɔm man de sidɔm na in os, i se, "A nɔ de tek pat igen na APC." Those are internal. Sɔm man bin dɔn bigin bay fɔm, dɛn de prosɛs in fɔm, i nɔ gɛt in mɛmbaship. Those are internal. We can resolve those ones as a committee. Bɔt di wan we gɛt fɔ du wit ɛkspɔlshɔn, di wan we gɛt fɔ du wit di man dɔn kɔmɔt, i dɔn go fɔm ɔda pati, di wan we gɛt fɔ du wit di man dɔn go kɔntɛst na ɔda pati, that is an external. Wi gɛt plɛnti ɔf da wan de na Kambia Distrikt, fɔ ɛgzampul. In da wan de, di jɔj se ɔl wi nid fɔ du is na fɔ jɔs put am na an ajɛnda, bikɔs if na kɔnvɛnshɔn pul yu, according to the constitution of the APC, we, in fact, we wi bin de na Makeni, wi put am ɔp se di kɔnvɛnshɔn nɔ go pul yu, dɛn NAC kam reinstate yu. Na kɔnvɛnshɔn fɔ reinstate yu igen. Di jɔj so klia. I se ɔl wi nid fɔ du as ITGC na fɔ put am na di kɔmiti. We yu de tɔk bɔt di powers of the chairman, I find am very difficult fɔ ɔndastand. Ɛn mi ligal brɔda fɔ dɔn rid di rules ɛn se in this section of the rules, di jɔj tɔk bɔt the powers of the chairman. I se di chiaman, dɛn go hand over everything to the chairman. Why is he a chairman? Because there is a committee. If dɛn se fɔ gi Mabel Kabba di keys ɔf 98.1 fɔ lɛ i ɛd di kɔmiti, minin i fɔ risiv dɛn on behalf of the committee. Naw a ɔndastand way wi bin de strɔgul wit certain informations. Se, fɔ ɛgzampul, di invɛntri we dɛn hand ova to di chiaman, di bank akawnt we dɛn hand ova to di chiaman, i nɔ ɛva prizɛnt dɛn to di kɔmiti. Rather, wetin wi de si, i de divulge di infɔmeshɔn dɛn de secretly to ɔda pipul dɛn fɔ kam na soshal midia fɔ bash at pipul. So lɛ mi land. Lɛ mi land. Yu gi am inɔf tɛm. Lɛ a land smɔl, pliz. Ɛksɛpt if yu wan mek a wan. A nɔ aks ɛni kwɛstyɔn. Oke. So wi de go naw to di ɔda we very, very interesting. I also tray fɔ mɛnshɔn about the powers of this chairman, the chairman, the chairman. Yu no, AKK, dis politics of assertion, lɛ wi lɛf am na kɔlɛj. We wi kam na pɔblik, lɛ wi biev as aw pipul dɛn want wi fɔ biev, we na di kudu of the party. A tink stɔp attacking mi personally. Nɔ, a nɔ de du am. Honourable, Honourable, please, Honourable, please, Honourable, no reference. But you continue doing it with impunity. Honourable, how can't you just behave decently? Honourable, please, the referencing, You've done it thrice. minimize am. I ignore you thrice. Okay. Naw, Lɔya, wi de kam to Honourable. Honourable, earlier you make mention of the internal issues of the party and also external issues. And bifo dis tɛm, wi si di chiaman bin reinstate di Chief Sam Sumana, ɛn wi si anɔda counter press release kɔmɔt igen, we frɔm da tɛm de, wi dɔn si plɛnti ala-ala na di interim party. Is it that the flag bearership of the APC gɛt impact on the work of this committee we dɔn lid to di plɛnti ala-ala dɛn? A go quote wetin a lisin to yɛstade frɔm wan ɔf di mɛmba dɛn na di kɔmiti, we na Bintu Rabi, we na Alfred Peter Conteh apɔynt am. I se dɛn bin de na wan mitin we Pa Aka, we na also a member of the committee, se if wi kawnt Sam Sumana, i go kawnt bɔku mɔni fɔ wi. I se in da very ivin tɛm de, dɛn kam gi dɛn 100 million. Dɛn we na dɛn we Alfred apɔynt. I se we dɛn sheb di mɔni, dɛn nɔ gi am bikɔs dɛn nɔ biliv se, bikɔs in tɛl dɛn se nɔto so di rulin se. Ɛn in da mitin de, i also se ɔl wetin Alfred se, a kin jɔs rayt a lɛta, wi reinstate am. Bɔt we a rid di sɛkshɔn we tɔk bɔt resolving membership issues, a tɛl yu se di jɔj tɔk bɔt wan mɛmbaship ishu we tɔk se ɔl wi nid fɔ du na fɔ put am na an ajɛnda, dɛn wi go diskɔs am na di National Delegates Conference. Lɛ a mek dis pɔynt very clear. Ɛn a tink na de pipul lɛk Bumne ɛn di chiaman de gɛt am very wrong. Like, Bumne has never been an active politician, you understand? The chairman does not understand the local politics here. I dɔn de Amɛrika all this while, with all due respect to am. So i nɔ ivin ɔndastand the importance and the political capital of the former vice president. Wi ɔndastand am fully well. And if you say, "Do you want Sam Sumana to come tomorrow?" I'll say today. Where is the difference? The difference is, nɔ fɔgɛt se wi spɛn 3, 4 years na kɔt, yu ɔndastand, over issues of constitutional abrogations, ova issues we gɛt fɔ du wit selections, ova issues we dɛn se dɛn du appointments. If that's what took us to court for 3 years, if you go reinstate the former vice president without due course to the constitution, without due course to the rulings of Fisher, i min se yu also de opin ɔda litigations, yu ɔndastand, opportunities for people. Honourable. And if Alfred Peter Conteh can take us to court as a person, a also want lɛ yu ɔndastand se there are many other Sierra Leoneans. In fact, with the PPRC Act now, you don't need to be a member of a political party to take that political party to court if dɛn go agens dɛn yon constitution. Therefore, as a committee, wi nɔ want fɔ bi guided fɔ ensure se ɛnitin we go opin yard road fɔ ɛnibɔdi fɔ derail wi yon pati fɔ lɛ wi nɔ contest in 2023, wi fɔ avoid am. Again, he is also talking about the self-styled Secretary General. He's not a Secretary General, he's a secretary of the ITGC. So and this is somebody with high moral repute. He's somebody who is not just an engineer by practice, he's also a master's holder in public administration. Ɛn na wan pɔsin we Sierra Leoneans dɛn ol at high esteem. So when you mention the name Honourable Abdul Kargbo, wetin de fala in the minds of Sierra Leoneans na rɛspɛkt ɛn somebody with high integrity. And in all of this, du yu ala maintain da wan? In all of this, Honourable AKK, wan concern we dɔn kam frɔm ɔl una explanation dis mɔnin ɛn also wetin dɔn de apin na di kɔmiti, sim lɛk se personal interest dɛn we pipul gɛt in terms of una leadership fɔ di flag bearer position sim fɔ de influence some of the decisions and the disputes dɛn we de within di kɔmiti. Usay una di mɛmba dɛn na di kɔmiti de drɔ di layn fɔ no se beyond una leadership fɛt we una want fɔ ɛvribɔdi wan gɛt sɔmbɔdi we i want fɔ bi di flag bearer, usay una drɔ di layn fɔ se una membership na dɛn na di center in all of this, una supporter dɛn na dɛn na di center in all of this? Usay una de drɔ di layn frɔm una personal interest and that of the general membership? A tink Honourable Abdul Karim Kamara, we sidɔm ya, na wan pɔsin we nɔ lɛk fɔ gɛt internal rancor debate. Lɛk mi brɔda, wi dɔn mit ɔp lɔng ago. We a de reference am, i de luk de vɛks, bɔt wi dɔn kɔmɔt fa. Mi ɛn in dɔn mit ɔp. So usay una de drɔ di layn? Lɛ a jɔs kam. You know, I am a fierce debater when it comes to national issues. Dɛn tɛm ya wi fɔ de discuss the issue of the cost of living, the economic hardship on the people. As a political party, wi fɔ de kam wit alternative policies and programs for Sierra Leoneans. As an opposition party, wi fɔ de tɔk bɔt issues we de afɛkt the ordinary people, the salary and wages we de very low. But this is where we are. We are not caught by influences of presidential candidates. No way. I'll say that with The reason why a aks yu dat, if a aks yu naya udat yu want fɔ bi di nɛks flag bearer, i go difrɛn frɔm di wan we go kɔmɔt frɔm di Alfred Peter Conteh angle. No, I will tell you se if you ask me now and you ask AKK, AKK no se na mi na i wan lɛ bi flag bearer, ɛn dat go gi am a very good. So if you ask udat a wan lɛ bi flag bearer, I am qualified. I'm 40 and above. So dis tin, bɔt a nɔ go da intention de na di 21-man committee. Let's say this. Di 21-man committee na di gatekeeper, na di goalkeeper of the APC. Ɛn as i de so naw, if wi du ɛnitin we de lɛf rum fɔ litigations, he's a legal person. He needs to understand this, dat wetin wi de fɛt fɔ, wetin wi ol at high esteem, wetin wi biliv in. Mɛmba se out of the 21, 14 pipul biliv se di steps we di chairman de tek, we are not against the chairman. No way. We are not against his actions in progressing the party. No way. Wetin wi de against is, let us go according to the rules. In fact, on most occasions, we wi de gɛt issues we de go contrary to the progress of the party, wi ɔl de advise wisɛf na di rum wit fɔn se, oke, lɛ wi go, if na quietly sɛf, lɛ wi go mit di jɔj, lɛ i ɛksplen to wi dis pat. Wi se, no, lɛ wi ɔndastand wisɛf. So quickly, so di situation we wi gɛt as a party nɔ gɛt natin fɔ du wit the personality of udat wan kɔntɛst ilɛkshɔn, udat de kɔntɛst ilɛkshɔn. No, that's not what is in question. Oke, quickly, bifo wi kam to Lawyer Kamara, wit yu conscience, yu tink se una dɔn sav di purpose we dɛn apɔynt una fɔ sins April to naw? In fact, frɔm we dɛn apɔynt wi frɔm April to naw, ɔl di decisions we de na di ruling of Fisher, wi dɔn achiv am with smiles, fun and play. All right. Di only decision we lɛf fɔ wi naw na fɔ go lower level elections. Lɛ Abdul sho ɛni decision we Fisher se una du dis, we na mandatory, we dɔn achiv We wan di plɛdoari nɔ inspaya. Wi du di rul we difikɔlt fɔ du. Wi laf bɔt am. Ɔlrayt, kɔntinyu fɔ de wit yu na di studio. Honorable Abdul Karim Kamara, wi go kam bak to yu jɔs naw. Lɛ wi luk at in all of this, wetin yu tink se na di we fɔwad na dis transitional committee, bikɔs una de riprizɛnt members of the All People's Congress Party ɛn una de in di lidaship naw fɔ lid dɛn to Congress and to the 2023 election. So yu si, de wi go egen. Dat was why a bin de se we satin kwɛstyɔn dɛn de poz to dis, a nɔ go ebul gɛt tɛm egen fɔ ansa am bak, bikɔs we yu kam, na ɔda kwɛstyɔn yu de kam aks mi. So an attempt fɔ mek a kɔrɛkt sɔm ɔf di tin dɛn we yu dɔn se go dile mi in totality. But however, Honorable Abdul Karim Kamara, mi ɛn in tu dɔn kɔmɔt fa, ɛn i no udat mi bi. Ɛnibɔdi we sabi mi, sabi mi se mi, a nɔ de sav tu masta. Mi na wan masta a de sav, and that's God Almighty. Honorable, a de aks am fɔ mek i rid fɔ mi di jɔj. Yu si dis jɔjmɛnt we a ol so, dis a sabi am offhand. A tek mi tɛm, a rid am wit ɔl in kia. If Honorable tek in tɛm, i rid paragraph 59 of this judgment and paragraph 60, i go sidɔm na ya ɛn kɔnfɛs se indeed, wetin i de du na di ITGC, i rili dɔn disiv di intrɛst ɔf di pipul dɛn we wi ɔl de riprizɛnt na di ITGC, we na di APC. Bikɔs wetin fundamental na di fakt dat wi nid fɔ put di intrɛst ɔf pipul dɛn fɔs as against ɛni ɔda sɛntimɛnt we go nɔs. Mi, a nɔ de sav Alfred Peter Conteh. Wetin a ol fɔs is the APC. And it is the good of the APC I dey pursue to the latter. Paragraph 59 se, mek a rid am kwik. I se, on the issue of unresolved membership, i se, I did order the third defendant. Lisin, na di jɔj na in de se so. Nɔto so Alfred Peter Conteh de tɔk, na di jɔj na in de se. I se, I did order the third defendant, and the third defendant na di APC pati, to deal with all unresolved membership issues at the emergency National Delegate Conference. This they failed to do in contempt of the orders of this court. So di ishu naw, dɛn se delegate conference, ɛn wi si di reinstatement. Emergency, lisin wetin a rid. Lisin, a se, di jɔj se, I did order that the third defendant deal with all unresolved membership issues at the emergency National Delegate Conference. Dis de kɔnfrɛns de tɔk bɔt di tɛm we wi go fɔ go adɔpt dis nyu kɔnstityushɔn. So na durin di tɛm dat we una bin reinstate Sam Sumana. Ɔl dis ya. Yu ɔndastand? Wi fɔ dɔn sɔlv ɔl dɛn tin dɛn ya. Dɛn nɔ du am. Na in mek di jɔj go fɔda, i se, I had cause to order that they go back and make a determination as to how they intend to deal with this issue, following on from which a press release was issued by the second defendant, dat na Ambassador Yansaneh, alluding to the fact that unresolved membership issues will be dealt with at the next National Delegate Conference. Thank you. Yu gɛt am naw klia? So this is telling you that it was a deliberate and a calculated attempt fɔ mek dɛn stil kɔntinyu fɔ drag dis ishu. Wait, my brother, please allow me, let me land. It is a sound premise a dɔn bil fɔ mek a land. Yu ɔndastand? Naw, dis tin dɛn wi dɔn gi yu se sɔlv dis tin, sɔlv dis tin, sɔlv dis tin. Bikɔs di jɔj in his wisdom and in his reasoning no fɔ se if dis tin lɛf unresolved, it is going to lead us where we are today. In the wisdom of the 21-man committee, na led by Alfred Peter Conteh, i se dis mistek we dɛn pipul ya bin dɔn du trade, wi nɔ rɛdi fɔ du am egen. Wetin wi de du naw? Di jɔj dɔn further instruct wi se lɛ wi resolve all unresolved membership issues in accordance with Article 10 of this constitution. So wetin i de tray fɔ se? Wetin wi nid fɔ du naw? Ɛvribɔdi we bin dɔn vɛks, kam. Ɛvribɔdi we bin dɔn drayv na di pati, kam. But however, di jɔj further instruct wi se we wi de go naw na di National Delegate Conference, wi fɔ put am na di ajɛnda. Yu ɔndastand? Yu ɔndastand? Bɔt wet, wet, a wan mek sɔntin klia. Wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm na di program egen. That was what I was saying. Wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm na. I am not being constrained. Wɛl, bikɔs a gɛt di opportunity fɔ unearth so many things here, unravel so many contentious issues. Now the point is, naw, we wi dɔn rizɔlv ɔl dis ishu, wi jɔs nid fɔ put am naw na di National Delegate Conference. Like when I was the president of Fourah Bay College National Union of APC Students, we go bin to Mani fɔ go pul Sam Sumana, we dɛn se ɔl di wan we dɛn de agens Sam Sumana, una yes una an. Lɛ wi pul am na di pati, wi pul am. So equally, we wi go na di delegate conference, ɔl di wan we bin dɔn drayv na di pati trade, dɛn ɔl dɔn kam. I de na di ajɛnda. It's resolved. But how can we do that? We have to start the primary steps now so that the finished step will be at the National Delegates Conference. So for you, you need to start somewhere. That was why when this whole thing came about, as a de tɛl Honourable, na man we a gɛt so much integrity fɔ, bɔt a nɔ no why dis integrity dɔn fade away so kwik. To be honest, a nɔ no why i dɔn fade away so kwik. So frɔm ɔl wetin de apin, bikɔs a no usay yu kɔmɔt from the days you were struggling as Milton Margai. I understand you as a passionate young man wey so hell-bent on making sure that he rectify such anomalies in society. So at this stage, but now it is that indeed, so things don go away just within the twinkle of an eye. So at this stage, wetin yu go rɛkɔmɛnd se go bring solution? Bikɔs if di kɔmiti nɔ de spik wit wan vɔys, dɛn una nɔ sim fɔ de muv fɔwɔd. Wetin yu go rɛkɔmɛnd se na di solution fɔ lɛ pis de within di kɔmiti? It is very clear, my brother and I know that one. Let us shelve from this cabal issue. Let us shelve ourselves from udat fɔ bi flag bearer. Hey, mi, a nɔ, mi, Sam Sumana bi flag bearer, a de sɔpɔt am. Hey, Samura Kamara bi flag bearer, a de sɔpɔt am. Hey, Richard Konteh. So na di prɔblɛm dat. That's the problem. The problem is some few people just feel say this should be the flag bearer and we should go by him. No, let us create a level playing ground. Let us accommodate everybody. The more the merrier. Let us make the party open and accessible to everybody. And Honorable here knows that this is the core thing a sabi am for. So that is why when a de si Honorable dɔn go jɔs tayt insɛf na wan smɔl little kɔna, a bigin to ask myself, why is Honorable going this way? Many thanks to you. Because this is not the Abdul Karim Kamara I know. Many thanks to you, Abdul Karim Kamara Esquire. He's a selfless person who believes in his core values of independence. All right, many thanks to you. But I don't know why he has mortgaged all that one. Many thanks to you for that recommendation de we yu dɔn mek. Ɛn a kam ova He has mortgaged all that one. to Honorable Abdul Karim Kamara naw. Wetin yu de rɛkɔmɛnd as solution fɔ lɛ pis de within di kɔmiti, fɔ lɛ una kɔntinyu fɔ wok as wan? Yu recommendation, please. Nɔ, na a de kam pan naw. Mi fɔs recommendation na di fakt se pipul nid fɔ ɔndastand wetin na di circumstance in di ruling ɛn wetin na di instructions in di ruling. Wetin mi brɔda rid na jɔs di circumstance we lid to di ruling. Yu no, 59 ɛn 60, di lɔya nid fɔ no se those are the circumstance of in the ruling. Wetin lid to wetin mek di jɔj se, we yu go further, we se wi fɔ put am na di agenda, we e dil wit di membership issue. Bɔt if di lɔya de yuz di circumstance fɔ as di ruling tide, i luk lɛk se I am a better lawyer today. So yu si, yu si, yu si. Wetin go So your recommendation as to this interim transition committee for peace. Your recommendation, quick one. Wetin go bi mi recommendation fɔ pis? A nɔ ɛva fil se i kin bi so dat pɔsin, to be honest. Fɔ ɛvritin yu have to have premises. So gi mi yu recommendation. Di jɔj nid fɔ gɛt basis for which i de mek judgment. I told you that 59 are some of the basis for which the judge make decision. No, yu se na di, yu quote am fɔ. I tell you say look at the judgment of the judge. Look paragraph 59. All right, Lawyer Kamara. I want, let me, let me wrap up. So if a sidɔm here, yu de misinform pipul. So bo. Wrap up with your recommendation. Honorable, yu recommendation, quick one. Wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm na di program. Quick one. Na de go so. My quick recommendation is, as a committee, lɛ wi du wetin go bring di pati to in democratic credentials we wi dɔn fɛt for all these 3 years. Lɛ wi nɔ de tink se a particular set of people de ebul tek ova dis pati against the other people. Lɛ wi du ɛnitin, lɛ wi du ɛvritin ɛn ɛnitin we go privɛnt wi as a party for further litigations. Wetin na da tin de we una fɔ du? Fɔ go akɔdin to wetin di jɔj se, stricto sensu. Usay wi gɛt, usay wi nɔ ɔndastand, wi go akɔdin to wetin di PPRC rul se ɛn di guidelines. Usay wi nɔ ɔndastand am, we have legal-minded people. In fact, mi, a kin mek mɔt se most of the senior lawyers dɛn na dis kɔntri na APC gɛt dɛm. Bɔt di las wɔd, lɛ mi las wɔd to di pipul. Di pipul we gɛt di APC, di grassroots, di market women, di lawyers, di teachers we gɛt dis APC. For me, I think it is time fɔ lɛ dɛn stand firm and ensure se few pipul we gɛt personal interest in pɔsin nɔ kil wi pati fɔ wi. Many thanks for joining at the program this morning. Honorable Abdul Karim Kamara, very quickly. Just a quick one. To be honest, the way forward is this. Let us shelve ourselves from our individual sentiments and let's put the party forward. But however, Honorable AKK, a de tɛl am se nɛks tɛm if yu nɔ gɛt bɛtɛ issues to debate, dɛn yu stɔp fɔ atak personalities. Many thanks to una join wi na di program dis mɔnin. This is very absurd of him. This is punching below the belt. All right, na ya di program. This is very undone for him. Na ya di program Good Morning Salone go lɛf una tide. Many thanks to di studio guest dɛn. Wi bin gɛt Abdul Karim Kamara Esquire. I bin de riprizɛnt publicity team na di Interim Transitional Governance Committee na di APC, ɛn ɔlso wi bin gɛt Honorable Abdul Karim Kamara, mɛmba na di ITGC.